Vinaka vakalevu Turaga na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Kalou na Yalo Tabu nomuni sa tiko. Keimami sureti kemuni mo ni mai tekivuna ni tiko e loma ni tinia vata kei keimami. Sa kerea Turaga na nomuni lumu ni na lumuta na tikotiko oqo. Tu saqata na cakacaka ni butubutu kece ga. Turaga me keimami vakila Turaga ni me keimami lesu tale, keimami lesu katoa ni kemuni sa tiko vata kei keimami. Vinaka vakalevu na Kalou na Yalo Tabu nomuni sa tiko. Ni na lumuta kece na veika kece ena vakayacori ni siga nikua, na gacagaca kece. Mo ni laveti ka vakarokorokotaki ga na yacamuni ga o Jisu na neimami isoro ka ivakabula talei dina e duadua ga. Emeni. Na noda domo saka ni kacikaci ena siga levu saka vinaka nikua e tiko mai na Same, na Same 8, mai na 1 vakacegu ni sa wiliki oti na ika9 ni tikina. Same 8, 1, ka oti ni sa tini oti na ika9 ni tikina. Vaqo na kena rorogo. I Jiova na neimami Turaga, a ka talei vakaidina na irogo ni yacamuni e vuravura taucoko. O ni sa vakaraitaka na nomuni lagilagi ni lomalagi e cake, mai na gusudra na gone lalai kei na gone sa sucu tiko, ko ni sa vakataudeitaka na vakavinavinaka. Ena vukudra na nomuni meca mo ni vagalui koya kina na meca kei koya na dauveisosomi. Niu sa vakananuma na nomuni lomalagi, na cakacaka ni qaqalo ni ligamuni. Na vula kei na kalokalo ko ni sa lesia. A cava na tamata mo ni nanumi koya kina, kei na luve ni tamata mo ni dau talevi koya kina? O ni sa buli koya me uasivi sobu vakalailai vei ira na agilosi, ka vakaisalataka na iukuuku kei na vakarokoroko. O ni sa lesi koya me lewa na cakacaka ni ligamuni. Ko ni sa vakamalumalumutaka e ruku ni yavana na ka kece ga, na sipi kece ga kei na bulumakau, kei na manumanu tale ga ni vanua, na manumanu vuka kei na ika ni waitui, kei na ka kece ga sa lako voli ena sala e loma ni wasaliwa. I Jiova na neimami Turaga, sa ka talei vakaidina na yacamuni e vuravura taucoko. Vakalougatataka saka na Kalou na domo ni kacikaci ena siga levu vinaka nikua. Au tucake saka na delamunu, turaga kei na marama, na tikotiko ni lotu e Montgomery. Au laveta na Kalou ni solia e dua na gauna meu mai duri. Qo sa qai kena ikarua niu mai veiliutaki ena itutu tabu ena siga levu vinaka nikua. Au vakavinavinaka na luvequ, na Radini Vakatawa, vakacegu i na veivuke i Montgomery. Sa message yani, na iko veiliutaki, takuri me vunau. Dua tale tu mai na koya kena, i kea, au sa kaya, Turaga, ni au dau, sa dau tukuni vei au mo veiliutaki, au dau vasuka. Ia vakavinavinaka vua na Kalou ni domo ni Kalou na luvequ ena vica na siga sa oti, mo mai veiliutaki. Au kila sa kena gauna oqo meda tu. Sa koya na vakawelewele ena yakavi vinaka nikua. Au veikidavaki ena yakavi vinaka nikua, se siga levu vinaka nikua. Ena yaca tale ni Gone Turaga o Jisu, ena siga levu vinaka nikua. Sa tu ga na ituvatuva sa tu qori, sa ni sa na tiko beka vei kemuni na porokaramu, ni sa na tuvani kece tiko ga mai. Kau sa kerea saka mai na siga levu vinaka nikua meda tu cake, meda lagata na noda sere ena siga levu vinaka nikua. Na sere. Na kasere. Vinaka saka na sere. Na qai kerea na neitou vunivola mai Petaluma me na mai cabora na masu ena siga levu vinaka nikua. Kerea meda sa cuva ena masu. Kemuni na Kalou, ni bulia e lomai keimami na yalo e savasava, ka vakavuya e lomai keimami na yalo sa dei tiko. Kaya tale ga na nomuni vosa, e so vua na Kalou na yalo sa ramusu, na yalo sa ramusu ka bibivoro, ko ni sa sega ni cata na Kalou. Kemuni na Kalou kaukauwa, kemuni na Kalou qaqa, kemuni na Kalou dina, kemuni na Kalou savasava. Kaya tale ga na nomuni vosa, ko ni sa bula vakataki kemuni ga, ko ni bula ena veitabagauna, ko ni bula mai liu, ko ni bula edaidai, ko ni bula ena vakataotioti kei vuravura. Kemuni na Kalou, ko ni a solia na Luvemuni e dua bau ga me mate ena kauveilatai, me bokoci kina na neimami ivalavala ca. Mate, ka bulu, lako sobu ki Etesi, bula tale mai na mate ena katolu ni siga, lako cake ki lomalagi, ka sa tiko sobu e liga ni matau ni Kalou na Tamada kaukauwa. Ia, ena lako tale mai kina me lewai ira sa bula kei ira sa mate. Kemuni na Kalou, na Tama i Jisu Karisito na neimami iVakabula, na ulumatua ni tucake tale mai na mate, na isevu ni tucake tale mai na mate. Ko ni sa vakatokai tale ga me ko Imanueli, na Kalou sa tiko vata kei keimami. Keimami vakavinavinaka vei kemuni, keimami vakatusa ni sa i kemuni ga na Turaga. Sa vakarokoroko vei kemuni ko vuravura, io vei kemuni na Tamai keimami sa sega ni mudu na nomuni bula. Era sa vakacaucautaki kemuni na jerupimi, na serafimi, ni ra kaya, e dodonu, e dodonu, e dodonu na Kalou ni lewe vuqa. Sa robo sara ko lomalagi kei vuravura ena nomuni lagilagi vakalou. Keimami vakavinavinaka vei kemuni ena dua tale na mataka vinaka nikua, na mataka ni tucake tale mai na mate, druka kina ko mate. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou. Era rairai vinaka, era rairai totoka na nomuni tamata ko ni digitaka me tiko ena nomuni vale ena mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na vavakoso vinaka oqo e Montgomery. Vinaka vakalevu na kena veiliutaki, na turaga na ivakatawa, na kena tuirara, era na qase ni lotu, era na marama kei na turaga, era na cauravou kei na goneyalewa, era na lalai. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou. Oqo e sega ni neimami na lotu, e nomuni, baleta kemuni sa bula ga e lomai keimami. Vinaka vakalevu dua tale na mataka vou edaidai. Vinaka vakalevu na siga ni sokalou nikua. Vinaka vakalevu na bula. Vinaka vakalevu na veivuvale. Vinaka vakalevu na veiyasa ni koro, na kena qase, na kena tuirara, era na kena veivuvale, vinaka vakalevu Turaga na bula, vinaka vakalevu na cakacaka ko ni veivakarautaki kina ena vanua vulagi keimami tu kina oqo na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na Kalou, ni na bula tiko ga na nomuni lotu. Ena bula na Kalou, baleta kemuni sa bula ena keimami maliwa. Vinaka vakalevu na nomuni vosa keimami na rogoca na siga nikua. Na veigacagaca kece ni sokalou keimami na qarava na siga edaidai, keimami kila na Kalou kemuni sa tiko oti kina. Na nomuni Yalo Tabu, Yalo Savasava, sa vakasinaitaka tu na neimami bula kei na loma ni vale oqo. Me dua na ka me qaravi na siga edaidai, o kemuni duadua ga na neimami Kalou. Turaga, ni vosoti keimami ni keimami rui tamata ivalavala ca. Ni vosoti keimami ni keimami rui tamata bula druka. Ni vakasavasavataka na neimami bula ena siga edaidai. Keimami masu, sega na yaca tani, yacamuni duadua ga, Jisu na iVakabula. Emeni, Jisu. Vinaka saka na sere. Na noda lesoni na sigalevu vinaka nikua, e rua tiko na noda lesoni nikua. Ni vosota e volai tu beka ga e dua. Ia na matai ni lesoni e tiko mai na vola i Isikeli, na kena wase e 18, mai na 30 na tikina vakacegu ni sa wiliki oti na ika-32 ni tikina. Na Isikeli, na kena wase e 18, na 30 ni tikina vakacegu ni sa wiliki oti na ika-32 ni tikina. Oqo na kena rorogo. O koya oqo kau na lewai kemudou yadua kina, na mataqali Isireli, me vaka na nomudou ivalavala yadua. Sa kaya na Turaga ko Jiova, dou veivutuni ka saumaki mada mai na nomudou ivalavala ca kece ga, ena qai sega ni vu ni nomudou rusa na caka ca. Dou biuta tani vei kemudou na nomudou ivalavala ca kece ga dou sa cala kina, ka vakavouia na lomamudou kei na yalomudou. A cava dou via mate kina, oi kemudou na mataqali Isireli? Niu sa sega ni vinakata na nona mate e dua na tamata sa mate, sa kaya na Turaga ko Jiova. O koya oqo mo dou saumaki mada mai na nomudou bula. Luke, na kena wase e 24. Mai na 44 ni tikina vakacegu ni sa wiliki oti na 48 ni tikina. Vaqo na kena rorogo: A sa kaya vei ira ko koya oqo, sa kaya vei ira ko koya, oqo na vosa kau a dau kaya vei kemudou, niu a tiko kei kemudou, ni na yaco kece ga na vosa sa tukuni au. Sa volai ena vunau i Mosese, kei na nodra ivola na parofita kei na Same. Sa qai vakararamataka na lomadra ko koya, me ra kila rawa na ivola tabu. A sa kaya vei ira, sa volai vakaoqo, ni sa kilikili kei koya na Karisito, me vosota vakakina, me tu cake tale ga mai na mate ena ikatolu ni siga. Me vunautaki tale ga na veivutuni kei na vakabokoci ni valavala ca ena vuku ni yacana vei ira na lewe ni veivanua kece ga, me vakatekivu e Jerusalemi. Ia koi kemudou dou na dautukutuku ena veika oqo. Vakalougatataka sara na Kalou na nona vosa eda rogoca ena siga levu vinaka nikua. Nodra gone na gone ena siga vinaka nikua. John 13, verse 34. masulaki mada ga na luveda. Keimami sa duavata ki na veika e tukuna na daunisame mai na gusudra na gone lalai kei na gone era sa sucu tiko, era sa cavuta na vakavinavinaka vei kemuni. Sa vakatalega kina na domo ni luvei keimami ni ra sa lagata na sere ka ra wiligusutaka na nomuni vosa, me ra doka ga kina ka vakacaucautaka na yacamuni. Keimami nanuma na nodra bula edaidai. O vuravura kei na kena rairai totoka. Sa kauta mai na veivakacalai, sa kauta talega mai na veivakadrukai. Ia keimami kila na nodra bula na Kalou, ni sa tu ga ena qeteqete ni ligamuni. Ni vauci ira, ni maroroi ira, ni karoni ira na Kalou, me ra duavata tiko ga vata kei kemuni. Ni sa tukuna vei keimami na nomuni vosa, dou laivi ira na gone lalai me ra lako mai vei au, ni sa nodra na matanitu vakalomalagi. Keimami marau ena tikina oya na Kalou, ni sa rogo vei keimami na domodra edaidai, ka ra sa vakacaucautaki kemuni ena nodra ka ni vuli, ena nodra lako ena veisiga, ena veisiga ni mataka. Keimami sa biuta ki na qeteqete ni ligamuni. Ni maroroi ira, ni wanonovi ira, ka maroroi ira ena veigauna kece ga. Me sa nomuni ga kina na vakarokoroko kei na vakalagilagi, ena vuku i Karisito Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Kaya saka na vosa ni Kalou ena ikarua ni Korinica na wase 5, tikina 17. Ia kevaka sa tu vata kei Karisito e dua na tamata, sa qai buli vou. Sa lako tani na veika makawa. Raica, sa yaco me vou na ka kece ga. Io saka. Tou sa tiko saka na ilesilesi ni vunau. Na vuvale vakatawa ena valenilotu i Petaluma. Noqu itavi dokai saka ena siga levu nikua meu na tauca na vosa veikidavaki ena ilakolako ni vunau gole tiko mai na mataka vinaka nikua. Taumada malo, bula vinaka, nomudrau rawa ni yaco rawa tiko mai ena siga levu vinaka nikua. Sa vakavinavinaka na lotu kena ma gole tiko mai, rawa ni vakatikitikitaki na veitavi eso ni rawa ni tiko rawa ena siga levu vinaka nikua me wasei na vosa ni Kalou. Sa ka levu tiko na vakavinavinaka. Tu vakarau tu na lewe ni vavakoso e Montgomery e rogoca na vosa ni Kalou, se cava na via tukuna vei keda na Kalou ena ikalima ni vula ena yabaki oqo. Ni vakadewataka vakadodonu na vosa ni Kalou me keimami vakini vakayalo e duidui itavi keimami dui qarava, rawa ni keimami vakila tiko na nona loloma levu na Kalou. Ena vosa lekaleka au mai vosa ni veikidavaki tiko kina na siga levu nikua. Sa vaya na kena levu. Kidavaki tiko na lewe ni vavakoso ena siga levu nikua. Taumada era vakavinavinaka tiko na lotu ni mani rawa ni tiko rawa ena siga levu nikua. Kidavaki tiko na matasere totoka. Na vakalevu na kena dau vakatarai tiko na matasere. Kidavaki tiko na gone, na vakalevu ra gone, ni mani rawa ni tiko rawa ena siga levu nikua. Vei keda tale ga eda sega ni tiko rawa, eda veisema tiko mai na volamata. Nuitaki tiko ni da na veivakalougatataki tiko na Kalou. Na vosa ni Kalou, se cava na vosa ni vosa vei keda kina na Kalou ena siga levu nikua. Eda na vakatakataki tiko vakayalo. Ena vica na vosa au mai veikidavaki tiko kina, sa vaya na kena levu. Tuvatuva noda soko veika kece vei keda na macawa lako mai. Noda masumasu vakamatasiga, ena dui qarava tiko ga vakamatasiga. Kerei tiko mo dou qase ni veimatasiga me dou dau qarava tiko na veimasulaki ena lotu, na nomu tiko na lotu, na ivavakoso, na noda bula vakayalo, na nodra vuli na gone, kei na cakacaka, na vola tara ni cakacaka, kei na taqomaki na tiko na vula oqo. Lotu masumasu ena 6 na kaloko, ena qarava tiko o Lavinia Tukuitoga. Veisiko, ena qarava tiko na vuvale vakatawa. Sunday school, ena qaravi tiko ga na kena gauna ga. Noda lotu ena macawa lako mai, ena qarava tiko na wasewase naba 1. Ena qarava tiko na qase vakacegu Epi Ratu kei Silivia Kasaimatuku. Vu ni sere ena kena gauna ga. Ena siga Tusiti ena qaravi tiko na nodratou confirmation class na Sunday school. Ena qaravi tiko na veimama ni 4, ena qaravi tiko na carriage house. Suka tale ga na lotu ena macawa loma, ena qarava tiko na noda soqosoqo ni turaga kei na soqosoqo ni marama. Ni suka tiko na lotu ena macawa loma. Levu ni soli eda solia na macawa sa oti e 3,581 na dola. 3,581 na dola. Au via cavuta tiko na vakavinavinaka ena noda soli ni project eda qarava ena siga Vakaraubuka. Vakavinavinaka tiko na kena nanumi tiko na da mai tiko rawa, da mai soli, ka da solia rawa kina e dua na ilavo levu e 4,530 na dola. 4,530 na dola. Dua ga na veivakananumi vei keda na lewe ni vavakoso. Vakananumi tiko keda tiko ga na keda sa da kauta so na iyaya ni lotu i vale, so na iyaya ni kana se so na tale na ka ni lotu. E kerei me da rawa ni dau qai vakasuka lesu tale mai na dua na nomuni valenilotu. Baleta ni dau caka tiko na kena dau checklist tiko tu na kai valagi. Ka da nanumi tiko vei keda ke se tiko vei keda so na iyaya ni kana se so na ka vaya e tiko vei kemuni, kerea mo ni vakasuka lesu tale mai. Baleta ni dau caka tiko na checklist. Ya beka ga e vica na itukutuku vakaraitaki tiko vei keda ena siga levu nikua. Kena gauna oqo me qaravi kina na soli, da ra sere. kemuni ena siga levu vinaka nikua. Keimami cabora tale yani Turaga na neimami vakavinavinaka kei na isolisoli sa tu e matai keimami. Turaga ni vakalougatataka o ira oqo kina, ko ira solia. Vata tale kina Turaga ko ira sega ni solia. Se dodoliga kina, ni vakalougatataki keimami vata. Ka ni vakalougatataka tale ga Turaga na nomuni lumuti e duri tu, toro tu nomuni tutu ni soli. Turaga ni vakaukauwataki koya, ni solia tiko vua Turaga na kaukauwa, na qaqa. Qaqa ga ni soli ni cakacaka me baleti kemuni. Keimami masu sega na caka tale ni yacamuni ga o Jisu. Na isoro kei vakabula tale dina e duadua ga. Vinaka saka vakalevu na gauna vinaka oqo, ena veiveisau toka na porokaramu. Keitou mai veiwasei toka ga i tuba, sa mani veivakauqeti ga na Yalo Tabu me dua na tukuni yalo. Ena siga levu nikua ka sa kerea tiko na nomudou, dua ga na nomudou lewe ni vavakoso i Montgomery, na marama o Solei. Me na mai tukuni yalotaka ga o koya na veivakabulai ni Kalou ena davodavo ni tauvimate ka mai davo kina ena vica na vula sa oti. Au kila na gauna vinaka oqo, e gauna ga ni da vakavinavinakataka na Kalou. Ni se solia tiko na Kalou na cegu ni bula, da vakavinavinakataka ena yakavi nikua. Ni mani tiko, au kerea saka tiko na gone marama o Solei me na mai wasea ga na vinaka ni Kalou ni veivakabulai ena siga levu vinaka nikua. Ni tiko na turaga vakatawa vata kei Radini. E so tale beka rau sala vata mai kemudrau. Au vinakata vakalevu ki vei kemuni na nona veikacivi na Kalou noqu bula, mo mai tu cake eke. Ni bula tale mada ga na turaga na vavakoso, marama, kei kemuni na gone. Ni na raica tu, au sega vakadua ni sa mai tu cake tu vaqo dua na gauna. Au na back seat tu ga mai. Sa qai veivakauqeti na Kalou vei rau na turaga veiwatini. Keitou sota. Mo mai tukuna vakalekaleka na ka e yaco vei au na vula January. Na noa lako na lotu ni noa, a tukuni sara mai me rua, rua tukuni yalo. Ia baleta ni keimami veiwekani ga keimami, qai tukuna mai vei au sa, au tagutu i raraka me kua ni dua vei ratou na neitou me mai noa mo, ni bula na ratou na noa mai vei au mo. Oti qori, io. Au na sega ni tu cake qo. Ko sara na mataka nikua rau keitou veitalanoa veiwasei tiko vata kei rau na turaga marama. Keitou tini sa qai. Sega ni taura vakabalavu na nomuni gauna. Au veitalanoataka ga na ka yaco vei au na January. Na dua na macawa veimama noqu curu voli. A tekivu mai na noqu, au a short breath. A me dua na lotu levu. Oti sara ga ya, au sa noka. Vaka bau sa koma tu until voleka sara na macawa sara na Moniti. Ka mani vani siga ya au koma tu. Ia au sega tiko ni kila. Sa kila tiko ga au to, ni ko sa toka ga yasaqu, e. A veiqiriti ratou na gone, mai Viti, mai Igiladi. Niu sa bibi valenibula. Ratou sa kaya sara, ratou rai sara tu beka ga ratou na vuniwai na nasi, sa shut down mai noqu system. Au sa qai, au sa sega tu ni vakila, au sa oti tu vei au. Ia na gauna au koma tu kina vaya, au sa qai rogoca tu ga na domodratou na luvequ, ratou na luvequ e mai Viti. Ratou kaya tu ga, ma, keitou sa lako, e, io, io, ka mo wadravi ratou tu ga yani. Gauna vata ya, au raica tiko na noqu cauravou. Sa cawiri tiko ga, cawiri tiko ga na noqu yasa ni loga. Me gauna ga me sota na matai kei rau, a tiko mai qo koya vei au. Ko qai vaka e dua na cloak. Ka ko ra dau dara ira na dauvunau se ira na. Kaya na ka au raici koya tiko ni. Sa qai Moniti au sa vakilai au. Noqu vakilai au na Moniti, au sa dolava na mataqu. Au sa raica na, oi, sa raica dua sa reguca mai na yadrequ. Qo noqu cauravou. Sa veitaratara ga au vei iratou kece, sa vuka mai o koya, mai toka e yasaqu. Sa na gauna sa caka tiko kina na, Ratou sa raica tiko ratou na nasi, na vuniwai. Noqu system sa normal tale tu. Ka ratou kurabuitaka, ia sa da raica ga i kea na nona cakacaka na Turaga noqu bula. Sa kila tiko na Turaga, se dua tiko na kequ yaga i cala i vuravura qo. Ia. Au via vakavinavinaka tale vakalevu vei rau na turaga vakatawa mai Petaluma kei Radini. Na nomuni, a qai me datou sota, mo mai duri matamuni na, matamudrau vata kei vavakoso, mo mai wasea na ka vei yaco vei au. Ia, bera niu, au sa vakila ni sa rogoca tiko na dredre na noqu cauravou. Ia, na noqu mona, e lako ga mai vei au na imatai ni Same 23, tikina e 4. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. Vinaka sara vakalevu, turaga na veiliutaki kei Radini. Vinaka vakalevu, turaga marama, na gone e vavakoso. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na siga levu vinaka nikua. Sira sa ga ni vakavinavinaka. Kila meda tu cake, meda vakavinavinakataka na Kalou na nona veivakabulai kei na nona solia tiko na icegu ni bula vei keda na siga levu vinaka nikua. Ka dokai vei au me mai soli vunau vei kemuni. Bera tiko ya au nanuma ga meu na dolea vakalekaleka na vosa ni veikidavai. Talei a totoka na kena irogorogo. Da vakavinavinaka ni da kidavaki tiko ga ena vosa ga ni Kalou. Sa kila sa dau vakawasoma na noqu lako mai, meu mai vunau i ke. Ni keirau le rua tiko ga mai Petaluma. Kevaka e sega ni dua e lako i South Heywood, e dua vei keirau na lako mai. Kila ni au sa kaya tiko na yabaki sa oti, kevaka e madra tiko vei kemuni na keirau irairai, na vosa ga ni Kalou me kakua ni madra. Ko ga oqo na noda nuinui kei na noda kaukauwa ena veigauna kece ga. Veitalia na dredre ko lako curuma, na vosa ga ni Kalou ena vakataudeitaki keda. Dua noqu yaga ca ni veikidavaki. Sega ni baleta ni levu sa vaka kina. Eda cuva ena masu. Keimami beci ena veigauna kece ga. Ni sa sega ni dua na ka vinaka sa tu vei keimami. Ni keimami vakavinavinaka ni o ni bau tu mai kei keimami cake. Ni keimami bau yaga ki na nomuni cakacaka. Keimami sulu madra. Keimami tamea ni gusu qeleqelewa. Keimami sega ni yacova na veika o ni vakarokorokotaki kina. Ia keimami vakavinavinaka na Kalou. Ni tu vei keimami eso na isolisoli ka ko ni solia ga me rawa ni tarai cake kina na bula, me rawa ni keimami yaya ni cakacaka ni lomamuni. Ia au na tamata druka, au na tamata ivalavala ca. Ia na noqu bula sa tu ga ena qeteqete ni ligamuni. Ni vosa vei keimami, ni ra sa vakarorogo na luvemuni vakayalo, me ra na kana, me na mana kei na sau ni nomuni vosa. Me na tarai cake kina na neimami bula. Ni cava na bula i ke, keimami na cava vei kemuni. Ni vakalougatataka na nomuni vosa edaidai. Sa masu ena kaukaua ni yacamuni ena vuku i Karisito Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Vosa tiko ni vakadodonu vakalevu ni dou lako mai ke. Ulutaga tiko ga nikua ya, mo tu vakarau, ni sa talai iko na Kalou i vuravura. Au tara mai na rua na lesoni edaidai, na bula nei Isikeli, ka dua ka kacivi koya na Kalou, vata kei na bula nei Luke, e dua qai mai kacivi koya na Karisito ena gauna ka mai bula voli kina. Meu tara mada ga vakalailai na turaga oqo ko Luke. E tukuna o koya ni o koya na kai Anitioki, ena vanua vakatoki ena gauna edaidai. E tukuni ni o tamana kei tinana erau lako mai na vanua ko Kiriki, ka rau tamata vutuniyau, ka dua na turaga vuli vinaka. E vica na ka e kilai kina na turaga oqo? Matai, turaga vuniwai. A kena ikarua, a sega ni bau sotavi Jisu ena nona gauna ni bula, ena gauna ni nona bula. A kena ikatolu, a ikatolu ni volavola ka da wilika tiko nikua na nona lesoni, ka e tokani voleka nei Paula ena nona lako tiko ni vakacakacaka. Kei na kena ikava, a qai vola tale ga o koya na nodratou cakacaka na apositolo. A kena ikalima, a qai mate na turaga oqo ni a vakalilici e dua na kau se na vunikau na olive mai Ijipita ena gauna ya. Kena ibalebale da raica na lesoni nikua ni turaga oqo e sega ni toka wale ena gauna ni nona veiqaravi, ka toka vata ga kei na inaki a kacivi koya kina na Kalou. Mai na ivola nei Isikeli me yacova na Luke, e tukuni ni 620 ki na 640 na yabaki na kena veiyawaki ni nodrau volavola. Ka vaka e rau vola vata ga e dua na itukutuku me tukuni kina na Karisito kei na nona sucu mai. Ka vakabauta edaidai vei keda na noda lesoni, kevaka meda na raica na Luke na wase 24, mai na imatai ni tikina me yacova na tikina, na iotioti ni tikina. E tukuni kina na nona tucake tale mai na mate, na nona rairai vei iratou na apositolo, na nona veivakani na Kalou, ka qai mai vosa tiko ni tatau ni se bera ni qai lako cake vua na Tamana. Na noda lesoni tale ga nikua e via tukuna tale tiko ga kina Ni qai tukuna tiko o Luke vei ira, au a sa dau tukuna tiko vakawasoma ni na yaco na veikau. Ena 44 ni tikina e tukuna vaqo o koya, oqo na ka kau sa dau kaya vei kemudou, niu a tiko kei kemudou, ni sa volai ena ivola i Mosese, na nodra ivola na parofita kei na ivola ni Same. E dua na statement tukutuku bibi ka via tukuna tiko na turaga oqo, me tukuna tiko o Jisu vei iratou na tisaipeli. Au a dau tiko ga vata kei kemudou, au a dau tukuna tiko ga na veika oqo vaqo. Kevaka meda na raica na lesoni, meda na Vakatekivu, na wase 3 tikina e 15. E se tukuni sara ga mai kina na nona lako mai na Karisito me na mai mate. Kevaka da na wilika e tukuna vaqo o koya, na kawa ni yalewa ena butuqaqia na ulu ni gata, ia ko na baria na bukubuku ni yavana. Baleta ni vakadinadina ya. Kena ibalebale o Jisu sega ni qai volai wale ga o koya ena Same, a se volai ga mai o koya mai na iVakatekivu. A kena ikarua e koto na Same ena Aisea 53, 1 ki na 5. Au kerea mo ni qai lai wilika ga. E vaka tu qo na kena irogorogo. Ko cei beka sa vakabauta na neitou itukutuku ni na mai mate na Karisito? Mai na 740 na yabaki na gauna qai mai mate kina na Karisito, a sa vola rawa tu o Aisea ni na mate na Turaga o Jisu ena vukumu kei na vukuqu. Ena Same 18, 19. Tukuna o koya, na le dua ni yalo savasava au na sega ni biuta tiko ga, ia na ibulubulu ena tucake tale mai na mate. E ka bibi vei kedaru ena yakavi edaidai, na nona, ni da raica lesu na nona volavola o Luke kei na nona vosa tiko o Jisu, qai tukuna tiko o koya, dou sa sega beka ni nanuma ni au a sa tukuna makawa tiko vei kemudou niu na mate ka na tucake tale? Ulutaga me noda edaidai. Na ulutaga levu ga ya. Matai ga ni noqu ulutaga lailai. Na vakatitiqa sa vu ni noda dau vakatatao ni noda toso ki mada. Na vakatitiqa sa vu ni noda ivakatatao ni toso ki mada. E dua na leqa levu tiko nikua, na lailai ga ni vakabauta. Dua na leqa levu tiko nikua, na lailai ga ni noda vakabauta. Sa vica beka na yabaki ni noda lotu tiko? Ke rawa ni dua beka e kila na yabaki ni lotu, ni cava ni lotu e solia mai Viti, na cava ni lotu? Via yacova, sivi beka na 210 se 200 na yabaki. E vuqa na gauna nikua, levu na tamata era se tawa vakabauta voli ga, baleta na vakatitiqa ni lomadra, ni ra sega ni via kila na vosa ni Kalou. Na vosa ni Kalou e tukuna vaqo, ni gata ka mucu na iseleiwau batirua, ka suaka na lomada, ka qai vakananuma na nanuma ni lomada meda kila se vakacava mada na ituvaki ni noda bula ena veigauna kece ga. Na tamata lotu edaidai sa dodonu me lako voli ena vakabauta ka sega na raica. We walk by faith, not by sight. E dua na ka me vakadeitaki keda kina ena iyaloyalo nikua. Baleta na cava? Kevaka sa sega na vakabauta, tukuna vaqo na Iperiu na wase 11, tikina e 5, sa dredre sara ni da vinakati. If there's no faith, we cannot please God. Kena ibalebale sa vakadeitaki ga vei keda ena veigauna kece ga. Ena veigauna kece ga eda bula tiko kina se da lotu tiko kina, vakataudeitaka na noda vakabauta. Ratou na tisaipeli, eratou kana vata, eratou moce vata, eratou raica na ka kece ga e cakava o koya, e cakacaka mana. Ruarua na cagi, maravu na wasawasa. But the doubt is still there. Turaga, ni yadra mai na moce me eda na qai mate. Cava e via kaya vei keda na iVola Tabu? Kevaka e vaka wale ga na sore ni mosita na noda vakabauta, eda rawa ni talaraka kina na veiulunivanua e tu ena lomada ena veigauna kece ga. Au sa veivakataudeitaka ga vei keda edaidai. Vola ni na nona volavola voli ko Luke vei iratou na tisaipeli me da nona vosa ko Jisu. Da vakadeitaka ga na noda vakabauta. Kauta tani na vakatitiqa. Baleta cava? Iko na tarawataka ga kina na dameca. Veitalia ko lotu ena veisiga. Veitalia kevaka ko masu ko qai tawa vakabauta, sa na tasomi ga masu. Baleta cava? E yali vakabauta. Eda tukituki, eda tukituki ga vakaca. Eda vakasaqaqara, eda vakasaqaqara ga vakaca. Eda kerekere, eda kerekere ka guce. Kena ibalebale e dua na ka e tukuna tiko vei keda ena yakavi nikua, vakataudeitaka ga na noda bula ni vakabauta. Veitalia na ka dredre tu mai mada, ena ka basu ga ni basika tiko na bula ni vakabauta. Tukuna tiko o Jemesa, ena mate na vakabauta kevaka e sega na cakacaka. Dina taucoko ya. E dua na ka veivakatagedegede nikua vei keda. Me mata tiko na noda vakabauta qai muri yani na cakacaka. Na noda vakabauta vinaka ena produce-taka na good works. Se na cakacaka vinaka mo na qarava kina na Kalou eda qarava tiko ena yakavi edaidai. Kau vakadeitaka tiko vei keda nikua. Veitalia sara na cava e tukuna ko vuravura. Na vakabauta ga ena kauti iko ki mata. Karua ni ka au nanuma meu wasea ena yakavi nikua, na ulutaga naba rua. Sa qai vakararamataka na lomana ko koya me ra kila na iVola Tabu. A sa qai vakararamataka na lomana ko koya me ra kila na iVola Tabu. Dua na leqa levu tiko nikua vei keda, ni da sega ga ni kila na vosa ni Kalou. That's the worst problem. Na tamata lotu nikua ni sega ga ni kila na vosa ni Kalou. Kevaka au tukuna qo vei iko, o cei kila na Same 119, 105, o cei rawa ni kila na ka e tukuna? A nomuni vosa na rarama ki na yavaqu na. Io, rarama, cina ki na yavaqu, rarama ki na noqu sala. Ya na vosa ni Kalou. Ya na ka e vakataudeitaka tu vei keda. Tukuna vaqo na Josua na wase 1 tikina e 8. A ivola ni vunau oqo me kakua ni yali na gusumu, mo vakanananu kina ena siga kei na bogi. Ka mo rawa ni mo vakayacora kina na ka kece ga ka vakabauta na ka kece ga e tu kina, ko na qai tamata yaco. Leqa levu tiko nikua, eda sega ni tamata yaco tiko ni da sega tiko ni kila na vosa ni Kalou. Baleta na cava? Eda vakanananutaka tiko ga, da cakava tiko ga na lomada vakataki keda. Ka sega kina na rarama ni vosa ni Kalou. Tukuna na Joni 15, kevaka sa sega ga ni sema o kemudou ki vei au, se sa sega vei kemudou na noqu vosa, dou na sega ni rawata e dua na ka. To be in the presence of the Lord, you need to have the word. Kevaka ko vinakata mo tiko ena nona isere na Kalou, vakavutunitaki iko ena vosa ni Kalou. Baleta na cava? Ko ga oqo ena maroroi na yaloda kei na lomada. Au nanuma tiko na nodratou itavi na marama na vula sa oti, na macawa sa oti, na Joni 15. Kila. Kevaka dou sa sega ni tu vei au, e dou na sega ni rawata e dua na ka. Nanuma tiko na nona a lako tale kina ko Pita me laki siwa. A vosa o Jisu, ragone, e so na ka e rawa. Turaga, keitou bogi nikua ka laki sigavaka, sega sara ni dua na ka e rawa. Dou biuta ga ki na mata ni waqa. Kila o keda, kevaka meda lako duadua tiko ga, ena drava tiko ga na noda bula na veigauna. You need to have the word, you need to have Christ. Baleta na cava? Na vosa vata ga oqo ka mai lia tamata i vuravura, me borai kina na bula oqori, me rawa ni vinaka tale. Kau vakanuinui tiko vei keitou edaidai, na vuvale Peterloo, na vuvale Montgomery. Na vosa ga ni Kalou ena rawa ni saumaka na tamata. Eda na masulaki ira tiko na luveda. Da sa raici ira tiko mai Viti ni ra sa vagagai tiko na waimate ni veivakamatenitaki. Sa sega tale e dua na ka sa rawa ni ra caka kina, na vosa ga ni Kalou me vakataudeitaka na bula. Kena ibalebale, ena vinakati sara ga e loma ni vale me na tekivu kina na cakacaka ni kena vakaduavatataki na vosa ni Kalou kei na noda bula ni vuvale. Keitou lotu tiko vakavuvale ena macawa sa oti. Noqu momo, ni o koya e lotu CMF. Ni dau vaka dau kauta ga mai o koya na draki ni lotu mai vei iratou na CMF. E vaka me ratou dodonu tu e. Sa tukuna ga o koya, sa rui levu na vakamacala. Sa rui levu na vakamacala. Na ka ga me tekivu meda veilomani ga. Au sa qai tukuna tiko vei noqu lewe ni vale. E tukuna vaqo ni sa vakamacalataki na iVola Tabu sa qai rarama mai. Ni sa vakamacalataki na iVola Tabu sa qai rarama mai. Sa vakabulai ira era sa butobuto na lomadra. Ka sa vakararamataki ira e sa butobuto na matadra. Kevaka e dua na ka meu tauca edaidai vei kemuni, na vosa ga ni Kalou ena vakararamataka na bula oqori kei na bula oqo. Au lai lovi na siga Tusiti ni macawa sa oti. Lai lovi na noqu uto. A vinakata na noqu vuna me bati ni tubu tiko na noqu dra. Au sa raica, au raica sa tu ga na noqu uto, au raica na masela, au raica na kena valve, au raica na left kei na right ventricle, na kena veidrodraki na dra. Au sa qoroqoro sara. E dua ga na ka lailai e taba toka ga i ke, ka cilava sara ga na noqu uto. E rai basikata na sui kei na lewe vata kei na lewe rau tu i loma qo. E raica sa tu ga vakavinaka na noqu uto. Sa qai lako mai na noqu vakasama. Ko cei beka e rawa ni raica na vakanananu ni yaloqu? A vosa ga ni Kalou. A vosa ga ni Kalou e rawa ni cilava na rarama ni lomada. Ka na ka e tu e loma oqo, na vosa ga ni Kalou rawa ni reveal-taka. Kevaka e duatani tiko na nomu ivalavala, ko qo e sega tiko ni kila, wilika mada na vosa ni Kalou. De na qai reveal-taka vei iko vakacava tu mada na ituvaki ni nomu bula. Au kila na via bibi toka na noqu vosa. Ia au na via tukuna ga na ka via tukuna tiko. Dou lako, dou lai tukuna na ka au tukuna vei kemudou. E ya ga na itukutuku meu tukuna. Da ilova mada vakavinaka na lomada kei na yaloda. Se so na ka e tiko i loma oqo ka ivakatatao ni kena vakararamataki tiko na noda bula ni rai kei na noda bula ni vakabauta. Au sa rava tiko, au sa kurabui. Vaka au rere tale, au tukuna sara vei iko na nasi. Tukuna ko ga qo, ko na bib qo. Ko ga qo ko vakavuna tiko na nodaru veitalanoa, yes. Au sa qai tukuna, isa, vakacava mada ko i au? Au lako meu lai tiro vei au na iloilo, meu raica na kequ irairai taudaku. Ia na lomaqu au sega ni raica rawa, a vosa ga ni Kalou ena rawa ni vakararamataki au. Tukuna na Maciu na wase 6, tikina e 22, 23. A cina ni yago na mata, ia kevaka sa buto na matamu, ena butobuto na yagomu taucoko. Ia kevaka sa buto na rarama ka tiko i lomamu, sa qai vakacava na levu ni butobuto ya? Sa rauta me yaco na laba. Sa rauta me yaco na veilimuritaki ena loma ni lotu, ena loma ni vuvale. Baleta na cava? Ni butobuto tu na lomada ena veigauna kece ga. Sa rawa ni na vakararamataka ga ena vosa ga ni Kalou ka vosataki tiko ena yakavi edaidai. Ikatolu sa tu ga ni noqu ulutaga lailai nikua. Tukuna o koya, dou lako, dou tukuna na vakabokoci ni valavala ca kei na veivutuni. Dou tukuna tale ga ni ena vuku i Jisu Karisito duadua ga. Tolu ga na ka e tukuna o koya, dou lako, dou lai tukuna na veivutuni, ni sa bula, ni sa bokoci na nomudou ivalavala ca ena vuku i Karisito Jisu. Na yaca oqo Jisu Karisito, na yaca ga ni bula. Sega ni rawa ni dua na tamata e bula e vakataki koya ga. Ena bula kece ga, ena vosa kece ga e lako mai na gusu ni Kalou. Temaki iko ko Setani. Ke iko Kalou, ke iko Kalou se ko Jisu, veisautaka mada na vatu qori. Na vosa vakaciriloloma, a vosa ga ni Kalou e bula kina na tamata edaidai. Kila na ka e tukuna na qase ko Jope. Tukuna na vosa ni Kalou, na nomuni vunau na Kalou me kakua ni yali vei au. Ena gauna ni noqu rarawa, ena gauna ni noqu vutugu, e vinaka cake meu kania na vosa ni Kalou mai na kequ kakana e vakarautaki vei au. Kevaka ko lako curuma edaidai, sa na yaco na gauna sa kanakana ca mai vei iko na kakana, tovolea mada na vosa ni Kalou me kemu kakana ena veigauna kece ga. Ko na raica kina na bula ni veisau, ko na raica kina ni taucoko na nomu bula ni vuvale, ko na raica tale ga ni ko na tamata yaga mai muri, baleta cava? Ni kemu kakana tu ena veisiga na vosa ga ni Kalou. Vakasinaiti iko ga na vosa ni Kalou, vaka e tukuna na Vosa Vakaibalebale, ena qai taka mai vei iko na ivurevure ni bula kece ga. Vakatawana vakavinaka na lomamu kei na yalomu. Nikua sa da vakatawa ni vuravura tiko ga. Sa rauta meda na oca tiko. Sa rauta meda na lala tiko na noda taga. E? Da cakacaka vakasivia 24 hours. Lesu mai, tara na keda isau, eda tagana tiko ga ena noda taga cicila. Da vakaisulu, da sega ni katakata, da kana, da sega ni mamau. Da gunu, da karamaca tiko ga. Baleta cava? Na vosa ga ni Kalou ena rawa ni vakavuna me vakasevutaka na noda karamaca kei na noda viakana kei na noda viagunu. Kaya vei keda nikua na noda lesoni ena Isikeli 18:22, na 30 kei na 31, tukuna vaka o koya: Dou saumaki mada mai mo dou bula. Kila, au kauta mai na lesoni nikua me vakila ga na tamata na veivutuni ga kei na lesu vua na Kalou ena tiko ga kina na bula. E tukuna vaqo o koya ena noda lesoni: Isireli, na cava ko sa via mate kina? Au sega ni marautaka na nona mate e dua na tamata mate. Au vinakata ga na tamata me bula, me rauta na bula tawamudu. Sa kacivi keda tiko na Kalou ki na cakacaka levu ni nona veitalai, meda tukuna na itukutuku vinaka ni veivutuni kei na vakabokoci ni valavala ca ena vuku i Karisito. Baleta na cava? E tu mai tuba ya na cakacaka e kacivi iko kina kei au na Kalou, me daru vakadewataka vei ira era sega ni rogoca vakadua. Tataunaka tiko vei keda nikua na qase o Isikeli. Dou lesu mai vei au. Dou saumaki ga mai. E dua na rawata kina na bula. Ia nikua, sa da rogoca tiko na vosa ni Kalou. Ia na vakatulewa qai nomu. Dua na ka au taleitaka, au marautaka kina na Kalou oqo, ni koya e sega ni dau siova na noda vakatulewa. He respect our choice. Ia au via tautau ga vei keda tu nikua. Kevaka iko vinakata mo raica na bula vinaka ni sega ni mataka kei na nomu vuvale, saumaki lesu ga vua na Kalou. Baleta cava? A kena isau e vakaitamera. Vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu, ena qai soli me kena ikuri na veika kece ga oqo. Na cava mo vakasaqara? Vakasaqara ga na vosa. Ka kaya mai lia tamata ena dua na gauna, 2000 na yabaki sa oti, ka mai vakalilici ena kauveilatai. Sa tu cake tale mai na mate, ka sa tiko sobu ena liga ni matau na Kalou sa dina kei na tamata kece ga. Keitou mosimosi tiko na bogi. Au tukuna sara vei iratou na keitou lesoni tiko na, sa gole cava na Marika beka. Na gauna sa tukuni kina sa mai veitataunaki tiko o Jisu me sa na lako cake i lomalagi. Tukuna me na lako, na qai lai tala mai e dua na dauniveivakacegui me tiko vata kei kemudou. Au taro sara, na cava na vuna e sa lesu tiko kina, sa lako kina na Kalou, e sa lako kina o Jisu? E rua na keitou veiwasei tiko na siga, rau sega sara ni sauma rawa na bogi. Au sa kaya, sa lako ga o Jisu ni sa mai vakacavara na itavi. He came, he was born, a mai mate, a tucake tale, a sa lesu tale vei Tamana. Na bula oqori kei na bula oqo, ena dua na siga ena cava kina. Ia na vanua daru vakanamata se na vanua me daru na tacake kina, ena vakatau ena ka daru cakava i ke. Au vakanuinui tiko vei keitou edaidai ni da na raica tiko e dua na ka bibi ena vuku ni noda lesoni nikua. Kau via tinia kina na noqu vunau nikua ena ivola nei Isikeli, na tikina e 18 tiko ga, ena 21. Meu wilika mada yani vei keda. Vosoti au, au vakataka tiko ga na noqu talevoni me noqu lesoni tiko nikua, na noqu iVola Tabu. Meu tinia kina na ivunau edaidai. Tikina e 21. Oqo na kena rogo. Ia kevaka sa saumaki mai na tamata ca mai na nona ivalavala ca kece ga sa kitaka, ka vakabauta na ka kece ga na noqu ivunau, ka cakava na ka dodonu kece ga ka vinaka, ena bula vakaidina ko koya se sega? Ka kaya na tikina e 22, na nona talaidredre kece ga ena sega ni cavuti vua. Ena bula ga ko koya ena nona ivalavala dodonu. Kevaka sa saumaki e dua na tamata ivalavala ca, na ka kece me baleti koya e guilecava sara ga na Kalou. E tikina e 24. Ia ni sa suka tani na tamata yalododonu mai na nona caka dodonu, ka kitaka na ka ca, ka cakava me vaka na ivalavala vakasisila kece ga sa cakava na tamata ca, ena bula li ko koya? E tukuna vaqo o koya, a nona ivalavala dodonu kece ena sega ni nanumi tale. Na nona talaidredre sa talaidredre kina, kei na ivalavala ca sa ivalavala ca kina, ena mate ga kina ko koya. Ia kevaka sa suka tani na tamata valavala dodonu mai na nona ivalavala dodonu, ka kitaka na ka ca, ka tukuna vaqo na Kalou, na nona ivalavala dodonu taucoko ena buka, au na sega ni nanuma tale. Ke bale kakua ni nanuma, ni da sa lotu tiko vaqo, au sa vinaka tiko na noqu bula ni lotu, noqu bula vale. Qarauna na yalomu, de na qai vakacalai iko. Wilika tiko ga na vosa ni Kalou, baleta cava? Baleta na gauna ko na mate kina, ena cavuti iko na vosa totoka talei. A tamata dina ena ka e vica ga, ka e vica wale ga. A sa solia mo curu ki na marau ni nomu Turaga, mo lewa na ka e vuqa. Ia bale o keda ni da na vinakata ni da na mate nikua, iko rawa ni vakadeitaka, Turaga, au sa noqu na ivotavota ko ni vakarautaka me noqu. Na taro e tarogi kemuni kina edaidai, e vakacava tu mada na ivakarau ni noda bula vakayalo? Ko sa vakarautaki iko li ke sa kacivi iko na Kalou? Na taro qori e tiko ga na kena isau ena iVola Tabu. Dou lako mai vei au, kemudou dou sa waraka cala tale na icolacola bibi. Au na vakacegui kemudou. Sa talai keda na Kalou ki na vuravura meda lai kauta mai kina na veiyalo era yali tu. Baleta na cava? Na vakarokoroko, na kena dokai me nona doudou tiko ga na Kalou. Sa sogo na iVola Tabu, sa oti na noda irogo vunau. Kerea meda cuva ina masu. Keimami vakavinavinaka na Kalou ena vuku ni nomuni vosa edaidai. Na ilesu ga ni sala vei kemuni na veivutuni. Baleta koya ga ya na ka ko ni a tukuna vei keimami ena Joni 14, ni koi kemuni ga na sala, na vu ni dina, na vu ni bula. Vinaka vakalevu na nomuni veivakararamataki. Vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa. Vinaka vakalevu na nomuni vosa ni sa ceguvi keimami edaidai. Keimami cavuta na qaqa ni masu ena vakanuinui, na vakarokoroko ena vuku i Karisito Jisu na neimami Turaga, a yaco neimami iVakabula. Kerea me sa tucake me lako na noda sere, na noda sere ni suka. Au na qai kerei qase vakacegu Epi Ratu me na qai mai tinia na lotu ena masu kei na masu ni veivakabulai. Eda qarava na Kalou ena masu. Keimami sa cakacaka saka tiko ga ena vuravura ni vakarautaka vei keimami. Keimami sa lagata oti na kena sere. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Rogo tiko ga na domomuni ena siga levu nikua. Keimami vakavinavinaka ni keimami vakacegui keimami ena siga ni vakacegu edaidai. Era sa cabe mai na nomuni tamata. Keimami sa mai rogoca na domomuni. Keimami vakavinavinaka na Kalou ena vu ni nomuni vosa sa vakararamataki kina na neimami bula ena siga levu nikua. Keimami vakavinavinaka ra dabe ena nomuni vavakoso. Levu na draki ni bula keimami lako curuma, keimami sega ni kila. O ni sa kila ga na Kalou. Ia na kena ivunau ena siga levu nikua, na bula ni veivutuni, ni bula ni lesu vei kemuni ena siga levu nikua. Cabori na nodrau bula na qase mai Petaluma, vaka kina vei Radini. Keimami sa vakavinavinakataka tu ga na veiyabaki ni qaravi kemuni ena vu ni lotu. Keimami sa vakavinavinakataka tu ga na nodrau bula. Vaka kina vei keimami ena siga levu nikua, ena vuku ni bula ni muri kemuni ena vuravura levu keimami sa tiko kina. Keimami vakavinavinakataka ga Ni keimami sa cabe rawa mai, keimami rogoca na domomuni. Solia vei keimami na vakacegu mai vei kemuni ena siga levu nikua. Ni qai vakasukai kemuni na nomuni tamata ena siga levu edaidai ena vakacegu. Me keimami sega ni guilecava na neimami ivalavala ca sa bibi e matamuni. Ni qai vakasavasavataka na neimami bula ena siga levu nikua. Keimami qai masu tiko sega ena yaca tani, na yacamuni Jisu, neimami Turaga ka iVakabula dina duadua ga. Na loloma levu ni Kalou kei na Luvena kei na Yalo Tabu, ni sa mai vakasukai keimami ena siga levu edaidai, ia me kakua sara ga ni mudu.